Haimena ze hegî ma i, i Awangriamme ne namai kepeikeu zie 21 kum 2022 kamai gî gu Zeme News Mansa Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Nagaland bamsia kelo gene New Ngaulong Jalukie tatbe gari mpui ze hemai luke tingruibe gene hemei ne mei nsia kam ni ze gari tat ra sa ta di ze ziemmena du tat daulak ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pesuitewme authority zai DDMA ramme aize bamsia kelo gene New Ngaulong Jalukie tatbe gari mpui ze kelo ze tew gai leine i gu lei kacheube ge railangbe ge aize chitau gai de lei. Zai Dehradun ge Naga student kau mina hangna motorcycle bike gene accident tew ze chai di de lei ze kacheu lei. Aipaube gari accident tewbe gene chaibe ndeu ge chunage policeme ramme ne investigation lu ze ziemmena ne tewchat mei nune aize bike ne accident tew ku mei kacheube ndeu ge investigation lu ze chipat ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Dehradun gu policeme ramme aipau ndeu ge chuna riâ changbe investigation lu la rei lei ze kacheu lei. Zai aipau peu mina hangna ze Dehradun Doon PG College ge ketei ku lei ze kacheu lei. Zai chi Dehradun ge mina hangna Naga student kau gari accident tewbe gene chai lube changge Coronation Hospital Dehradun ge penai ze postmortem tew ra hangge teitat lu ze chuna Nagaland State penai kime penai gu kechaipum ze Dehradun gu policeme ramme ne lang gai ne lei ze kacheu lei. Manting ra hangge rangsi gai ra hangge anui ki sau ze hela ge bam dime leine mi deu zie tew ze bam mak ra lei kacheube ze chitau gai kedai de lei. Zai anui Zeme ramme chuna ting bike kakereime nâu tewme ramme manting ra hangge i ne rangsi gai dai ra de lei. Anui bike chobe ge pechai ge chome du, pesuage chome du manting ra hangge rang gai ra de lei. Bike chobe ge mipau ni ketiebe zai mipau ni kedibe kai lu ze chobe ge manting ra de lei. Hyderabad ge heleume peting kum 18 kau pe gu pepaî ne pa kaibe pepaî pepau ni ne pechu bike tyre gene pe gu pepau ni kebit bit ze pechu kedei kang zukeu ni ze pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Pa pepau ni pepaî ni kaibe pepaî ni tiebe ziegene bike pi gu, bike tat ze bambe pi gu ne pechu ze pepaî ze kebit bit ze pechu ze kedei kang chak keu ra chang di ze chi heleumpui peting kum 18 kau a chai di de lei ze kacheu lei. Chige rahangpeu pesuage chobe peu za, kakereibe peu za, mâ du me lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui bike kakereime zai bike chai ge chome ra manting ra hangge mipau ni tiebe kaibe mipau ni dibe kaibe ge anui pelane manting rabe la de lei. Zai anui chobe ge du mipi du kebit dau dui zai mipaî ni du bike pi gu ne kebit bei ze anui ngaikeu ze anui keringbe du ga gai dau wi lei. Chipau ziegene mak ta leine ge nting ra hangge i ne nangnui suage rangsi gai kedai de lei. Zai kedeireige monkeypox kacheube hezuâ nra ze pat tau ngkie sang dibe ziegene WHO WHOme ne emergency meeting tew ra hangge kû gai de lei ze kacheu lei. Kedeirei marasam chi kamime ne sa ze aize monkeypox pat tau dibe country ramme ze France, Germany zai Belgium ge du confirm case pat tau de lei ze kacheu lei. Zai aisau ze UK, US, Portugal zai Sweden, Spain zai Italy ge du aize monkeypox hezuâ nra ze pat tau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene WHO WHOme ne alert tew ra zai awareness tew ra hangge mâ rangting gaibe ze aize monkeypox hezuâ nra ze mipau ni kai kaheleibe gene du, zai mipau ni kai hiakbe gene du la dui lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze heleu rangme ngkeune ze chi ra hangge keke ze nrai zai keke ze nguabe gene du aize monkeypox hezuâ nra ze pat tau dui lei. Chipau ziegene anui haimena nting ra hangge i ne rangtau gai kedai de lei. Zai Chiname ne Ladakh ge penui gu bridge kaha ze tewgut tibe ziegene Congress leader Rahul Gandhi ne PM Narendra Modi ze India country ze defence tew ra zai pie ra hangge rang gai kedai de lei. Aize Pangong TSO nggeuki Ladakh ge Chiname ne kaha teleugutbe ze lo pakenabe de lei ze Congress leader Rahul Gandhi ne sa lei. Chipau ziegene Congress leader Rahul Gandhi ne India gu Prime Minister Narendra Modi ze India kedei ge Chiname ne kaha tewgutbe ze pakenabe chang dibe ziegene India kedei defence tew ze pie ra hangge pa ne India gu Prime Minister Narendra Modi ze rang gai de lei. Zai Chiname Indiame je against tew ze herei nei sang ze lamui lei. Chipau ziegene anui North East state ge bamme leine Nagaland, Manipur, Assam zai Arunachal aigumbe state ramme ge bamme leine manting ra hangge nang gu de lei. Heka kedu Arunachal Pradesh ge du Chiname ne Arunachal ge rahangpeu du du kidnap tew ze teitat tibe anui seu de lei. Chipau ziegene anui North East state ge bamme leine China bam kaname leine manting ra nang gu de lei kacheube rang gai de lei. Zai Germanyme ne Ukraineme hangge Russiame je herei ra hangge anti-aircraft tank kacheube gari kedibe hereibe gari kedibe 15 ’ndi keu ge peipat kai gu de lei ze Germanyme ne sa lei. Zai airun mak ze Germanyme ne Ukraineme hangge howitzer kacheube gimi du pei gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ukraine sipaime ramme je aize howitzer gimi ze ’ndaigum kap ra mei kacheube du ketei gai gu lei ze kacheu lei. Aize Germanyme ne Ukraineme hangge anti-aircraft tank benai howitzer gimi pei ra hangge ’mpau helak kaibe ze Germany gu Defence Minister nai Ukraine kedei gu counterpart ’ntau hero ze keke ze ’mpau gaibe gene Germany gu Defence Minister ne pei gu lei ze samhat kai lei ze kacheu lei. Zai Ukraine sipaime ramme Mariupol city ge bambe 2000 riâ pelane tew ze 2000 riâ Russia sipaime dage penui a duilak de lei ze surrender tew wang gai ne lei ze kacheu lei. Zai Russia gu Defence Minister ne sa ze aize Ukraine kedeime ramme châugume chuna surrender tew wang gai dime leine za a Russiame gu control areame teitat kam de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei Kherson city ge du Russiame ne Kherson city ze penui gu chang de lei ze penui gu hepie paî du teichu gai ne lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei Kherson city ge Ukraine gu sipaime ramme bam leine Russiame dage surrender tew wang gai kam de lei ze kacheu lei. Marasampaume ne sa ze Ukraine gu President sau ze Ukraine gu Defence Minister aime ramme kedi kedime ramme aize Russiame ne Kherson city ze capture tew wang ze penui gu chang dibe ze lun ra hangge nnum gai me lei ze kacheu lei. Zai ’ndaike ge Mariupol Ukraine ge sipaime ramme surrender tew wang di ze bam lei du aize Russia kedeime ne sut ra hangge pei mak ku lei ze du sa lei. Zai Ukrainian kedei gene Russia sipaime ramme chai gai kam dibe ziegene Russia gu Defence Minister ne sa ze Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge tat dai ra hangge Russia kedei ge rehangme ramme tingkum 18 gene tingkum 40 lung leina sipai tew dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russia kedei ge châugume sipai tew nei ze penui pum ’nza mak ze sipai tew nei ze bam ma Russia kedei ge rehangme ramme gekie ze sipai tew ra hangge nnum gai de lei ze kacheu lei. Tingtie ge sipai tew nei ze tew lak ta dime ramme du mai lu katew ’ngkie ze tew ra nnum gai de lei ze du kacheu lei. Zai UN High Commissioner for Refugee Filippo Grandi kacheubepeu ne sa ze Ukraineme hangge nga rabe hangge pie rabe ga ngam lei ze du acheume ra lei ze kacheu lei. Country kecham cham ge tewdau lak tibe economic crisis zai kenangnangbe supply tew lu ze kautewbe ne Ukraine kedeime je nga ra hangge ahe lei ze acheu ra lau ze du sa lei. Chipau ziegene UN High Commissioner for Refugee Filippo Grandi ne sa ze aize Ukraine kedeime hangge nga rabe ze anui haimena mi bak to chu ze country leine nga ra lei ze kacheu lei. Zai ’ndanai kakge Arunachal Pradesh ge NSCN-KYAme ne Arunachal Pradesh ge rehangpeu Alai Wangsu kacheubepeu ze nîm tat dibepeu du ze ’mpat kai dai ne lei ze kacheu lei. Aipaupeu du ’nnimbe ze Longding District gene NSCN-KYAme ne nîm lei ze kacheu lei. Zai NSCN-KYAme ne Alai Wangsu kacheubepeu ze nîm lube changge kechâk rangkâng lak 10 demand tew de lei. Acheu lei du Alai Wangsu ki kelak siabe ziegene kechâk rangkâng ze lak 10 pei mak beibe ziegene penui du ’ngkut kai lak ti ze Alai Wangsu kacheubepeu Arunachalpeu du ze ’mpat kai dai ne lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 21 kum 2022 kamai gi gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.